Gurutta, lebbi pasiha narekko rilolongengngi pangka matanrewe, iyanaritu haji mabrur. Aga riaseng haji mabrur? Iyanaritu tau pole haji simata tattambani tau'na nennia teppe'na ri Puang Allah Ta'ala. Pede tattambai amala'na, atinulukenna makkasiwiang, nennia makkasiwiangngi nakarana Allah. Makessing ampe kedona, makessing mabberekkada, nennia sipa binru-binru'na padanna rupa tau, enrengnge mancaji contoh ri pallawangenna rupa tau. Alhamdulillah. Naiyakia, arogingeng paha napunnai tau puraewe palaoi waramparanna, tenagana, wettunna, menre haji, na de' natattamba tau'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Yakkeppaha, mancajimi hajjinna nala belo-belo, bahkan hajjinna melo'mi ripuada. Iyellau alinrungngi pole ri Puang Allah Ta'ala, na'udzubillahi min dzalik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Narekko purani ipapole sempajang aleppereng karobaewe, naparentangenni Puang Allah Ta'ala pugau'i akkarobangnge, iyanaritu maggere'e, yarega mappaccolo'e dara, nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna a'tainakal kautsar, fadhalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Majeppunna Puang Allah Ta'ala nawerekki pappenyameng maega, narimakkuannanaro akeddekengngi sumpajangnge, nasaba Puang Allah Ta'ala nani akkarobaki, majeppunna tau engkae pacciko iyanaritu tau lolongengngi abinasang. Akkarobangngi saisa gau penting, sisumpung sibawa aleppereng iye essoewe, nasaba tampu hikmah nennia didikeng maraja, nasaba laherenna nennia jukuna mancajiwi passisumpung lao ri padatta rupa tau iya riasengnge hablum minannas. Naiya tosi adikinna mancajiwi pakkasisumpung lao ri Puang Allah Ta'ala, riasengngi hablum minallah. Oleh karena itu, Nabi Muhammad, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, napparingngerangi, nappatikkengngi ri makkedana, "Wa man wajada sa'atan falam yudhaha falan yaqrabuha," rakubanna musallana. Nigi-nigi engka maka ri sesena, na de' nakaroba, aja'na nalao ri maddeppungeng ri onrong assempajangengnge. Palalo nabaccinna Puang Nabi sallallahu alaihi wasallam tau tiaewe, passu'i dalle'na untuk makaroba resse engkana masagena. Nabi Ibrahim riujiwi ri Puang Allah Ta'ala. Maladde'i ga napuji ana'na, nappuanna, gangkanna riparentaiang gere ana'na. Tentu mabiasani rengkalinga sejarah-sejarahna assabarenna, magi ro naengka parenta turun Nabi Ibrahim. Riulangi paimeng, pangulutta Nabi Ibrahim tercatat sebagai tau kaminang malabo, tau kaminang mabessa, tau kaminang mappakalebbi ri padanna ripancaji, sehingga de' gaga mulle mewai wettuero, sampai-sampai malaikat pun takjub, tunduk, mengakui luar biasana alabongenna pangulutta Nabi Ibrahim. Nekia seddi kekuranganna, de' gaga kasi wijanna. Sampai menurut sejarah 100 tahun lebih sibawa benena, de'pa gaga wijanna. Natakko melo doang ri seddena Ka'bae, ri sedde onrong, "E Puang, tawereng manna kasi wija-wija masaleh, nengka wedding lanjutkangngi agamata, Puang." Puang Allah Ta'ala natarimai doanna atanna, narekko tongeng atanna marellau ri alena. Nekia pada saat itu, monro darani benena Siti Hajar. Dengan waktu yang tak terasa, lahirlah seorang nabi, lahirlah seorang pemuda yang tampan gagah perkasa, iyanaritu Ismail, nalengngi aseng anakna. Nekia di tengah kegembiraanna, rio-riona kasi ri anakna, takkalupai. Jadi mabiasa rupa tauwe, narekko nakennai asagenangeng, nakennaiwi kesenangan, biasani takkalupa ri puanna. Ini pembelajaran. Sehingga pada saat itu ditegur oleh, diingatkan oleh Allah bahwa, "Eh Ibrahim, me tega mupoji, wijammu ga, iyarega iya?" Terketuk hati Ibrahim, seorang hamba Allah yang sangat wara, manini ri Puang Allah Ta'ala. Dia menyadari bahwa dia sangat sayang kepada Allah karena dunia ini mereka akan tinggalkan. Napuada, "E Puang, maladdeki upoji Puang, naya sininna engkae ri aleku, bahkan aleku paimeng ukorbankangngi, dicennengi aleku tello ri aleku Puang." Alhasil, Al-Quran mengisahkan, mannippi Nabi Ibrahim wekkatellu berturut-turut dengan mimpi yang sama, riparentaiangngi gere anakna. Di dalam Al-Quran dikatakan, "Falamma balagha ma'ahu sa'yan, qala ya bunayya, inni ara fil manam, inni asbahuka, fanzur maza tara." Ketika Ismail telah berpuncak usia remaja, makkutanani Nabi Ibrahim ri anakna, "Eh anakku, majeppu nawitaki laleng tinroku, anak, majeppu gereki, aga tu tangngatta, anak?" Seddi anak yang merupakan cikal bakal kebenaran, nekia maladde to mangkalinga ada turu parenta tomatoa, de namega tangnga, langsung mabbali, "Qala ya abat, af'al ma tu'maru, satajiduni insyaallah minas sabirin." Eh ambo, tapaddupai aga koromai pura naparentaiki Puakku, insyaallah mattipi taitaka tau anak sabbarang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak yang sungguh luar biasa taatnya kepada seorang ayah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kemudian selanjutnya, peristiwa itu terjadi. Riko engkana jokkai setangnge ganggui benena. Eh Hajar, magi monro makkuttu mabbeleng-beleng, dega missengngi, melo'i Nabi Ibrahim gerei anakmu, anak sibatu-batummu, anak rijajiammu anrasa-rasangi. Aga nappebali benena, "Jangankan anak saya, saya pun rela sekiranya iya najello melo riakkarobang ri Puang Allah Ta'ala." Sungguh luar biasa, satu keluarga taatnya luar biasa. Sampai saat ini tak ada satu makhluk pun yang mampu menyamainya. Sehingga aga napogau Nabi Ibrahim sampai hari ini luar biasa. Mebbu seddi bangunan ri tella Ka'bah, angolonna maneng umma sellengnge, karena keikhlasan, karena hati yang suci bersih, sampai hari ini tidak tawar-menawar, majjuta-juta tahun tanpa pilih-pilih waktu. Simata macinnaiha menre ri tana mapaccingnge sapu Baitullahi, na karena perjuangan tanra jarinna pangulutta Nabi Ibrahim, riko engkana nakarana araja sewwanna, nasaba araja turunna ri Puang Allah Ta'ala, ikhlas natiwi bangungngi seddi bangunan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Mappasengngi kecci pangulutta Nabi Ismail ri ambo'na ri wettu melo'na rigere. E ambo'ku, ri wettu melo'ku tagere, engka dua tellu pappasekku ambo. E ambo, riolo de'na pakasi tagereka, tassioi dolo ulu duae limakku, nennia duae ajeku, saba'ni na aja urampa-rampa yarega naweddikki upeddiri ambo. E ambo'ku, tataro laloi matareng passio'na, matareng pisota, nennia tapasittaki palalo ri elokku, saba'ni na de' namaressa kasi ri seseku. E ambo'ku, tapalettui kasi lao ri selleng uddanikku, pappojikku ri indo'ku, attarima kasikekka pattungka-tungkana, sikkuai-kuai ittana. Sabbarakni tarimai parentana Puang Allah Ta'ala. E ambo'ku, aja lalo tatiwirengngi anana siumuruku kasi indo'ku maisiga. Saba'ni nawedding rewe parengngeranna ri aleku, nakuranna akkasiwiakku ri Puang Allah Ta'ala. E ambo'ku, tapasidupaeng. E ambo'ku, tapaletturengngi indo'ku, asabbarakengngi tarimai parentana Puang Allah Ta'ala, mattipi nalolongiki saisa tau sabbara. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Naagana ri wettu ero pangulutta Nabi Ibrahim, napadecengini kasi appassewwanna ri Puang Allah Ta'ala. Napalengeng tongenni kasi rijari-jajianna, tungke situngke ri batu-batunna. Ri sewwewe empa bulu, sewwe batu. Nagettengi peddanna ri ellonna, napassangka watanna, napassangka sitta'na, napassangka segala-galanya untuk mempercepat kematian ke anaknya. Namun Allah Maha Berkehendak, Allah Maha Mengetahui, dan Allah Maha Melihat isi hati hambanya. Kajajiangngi sewwa kajajiang, de' namasi biasa kajajiang, iyanaritu temmakkanrei pisoewe, temmaeloi masse uli'e, na karena elo ullena Puang Allah Ta'ala. Nakkedana Nabi Ibrahim, "Sa'ifat quwwatuka bisababi muhabbatika li fala taqdiru ala tasbih." Eh, magi mutia makkanre, magi mutia pettu ellongngi. Nalani bangkunna. Nabettangngi ri sewwae batu, palalo taronna. Batu pun segitu kuatnya, kue dua napakkua tarenna bangkunna pangulutta Nabi Ibrahim. Kajajiassi paimeng, mette'i bessie ri makkedana, "Magi muelo makkanre, musuroka makkanre, natiaka puakku makkanre." Akkattana, "Iya lagi masero matturu ri puakku." Subhanallah, sesuatu yang luar biasa, hal-hal yang tidak masuk dalam logika bisa saja terjadi jika Allah menghendaki. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Berkah apa yang bisa kita ambil dari peristiwa ini? Iyanaritu, nasuroki Puang Allah Ta'ala simata pakalebbii, enrengnge maraja appassewa ri alena, nasaba Puang Allah Ta'ala masero sipato tarimaki, masero sipato maddampengekki, masero sipato makkeloriwi atanna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Pangulutta Nabi Ibrahim terkenal dengan kaya raya sebenarnya. Nekia napallaloi waramparanna ri Puang Allah Ta'ala, nasaba napahangngi makkedae, iyaro waramparangnge tellui onronna. Iyanaritu, nomoro siddi, rianrei nacassu. Nomoro dua, ripakei naburu. Nomoro tellu, ripalaoi ri laona Puang Allah Ta'ala. Dua tellu, seddi dua tellu, na seddimi mancaji appunnata tongeng-tongeng narekko engkani ripalao ri laona Puang Allah Ta'ala. Jadi perlu buah pikiran, buah pemahaman. Ipalaongenna ale makkareso, banting tulang peras keringat. Apa yang kita kejar adalah mencapai kesenangan. Mudah-mudahan kesenangan itu tidak hanya kesenangan semu, tidak hanya kesenangan sementara, pemenuhan hawa nafsu semata, nekia yakkattaiwi akkaresoewe riala salamakeng ri riona Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Naiya tosi akkarobangnge, palalo palebbirenna iyanaritu. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau makkaroba, tungke-tungke darana tetti'e, naleddaiwi siddi dosana, tungke-tungke tassilampa'e bulu-bulunna, nalollo'i dosana, bahkan ritambaingngi appalanna ri Puang Allah Ta'ala. Nekia perlu ripahang, tennia jukuna, tennia darana lettu ri Puang Allah Ta'ala. Nekia hakikinna iyanaritu keikhlasangnge papole jama-jamangnge. Ala bassia-sia narekko de'gaga keikhlasan ri lalenna. Ibadah apapun bentuknya, nomoro siddiwi iyanaritu keikhlasangnge. Agi-agi naripapole, baik sempajatta, baik puasata, baik sekke'ta, baik akkarobata, baik hubungatta padatta rupa tau, maka munculkanlah pertama kali nilai karena Allah, nilai karena ikhlas, nilai karena ingin, hanya karena semata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin sidang jamaah Idul Adha yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukurlah kita, berbahagialah kita hari ini. Engka muanneki pada maddeppu-deppungeng ri onrong malebbi'e iyewe, pakalebbi Puang Allah Ta'ala. Engka muanneki maddeppu-deppungeng, patarenrei, yarega tanrerei agamana Puang Allah Ta'ala. De'gaga jaminan, baja nasangadi, yarega matu, yarega bajana, yarega sangadinna uleng pemanna tau pemanna, engka mupi galaksanakangngi pada to ri papolena ri makkuannanaro. Rimakkuannanaro, riparengngerangengngi pemeng seddi aya'na Puang Allah Ta'ala, rimakkedana, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin, wattaqullah." Engka lalo pada pikkiriki aga pada pura mupassadiangengngi alemu bae. Saya ulangi, pada engka lalo pikkiriki aga pada pura mupassadiangengngi alemu bae. Sekali lagi, pada engka laloki nennu-nennu madeceng. Pada engka laloki nawa-nawaiwi alewe ri munri napolita sekali temmaka-maka. Aga pada pura mupassadiangengngi alemu baja. Inilah peringatan Allah yang sangat jelas di dalam Al-Quran. Inilah yang harus kita tanam sedalam-dalamnya dalam hati dan sanubari kita. Selagi engka mupi mabberrung-berrung yang utama ri watakkaleta. Engkaga jaminan, engkaga taruhan, baja madising mupi. Engkaga jaminan, rirapi mupiki makkasiwiang. Allah yang Maha Rahman, Allah yang Maha Rahim, Allah yang Maha Menerima Taubat, Allah yang Maha Mendengar. Tatkala hambanya memohon ampun sedalam-dalamnya dari kekhilafan dan dosanya. Dan saya yakin, de'ki gaga ceddi leppe pole ri onrongnge dosa, kecuali anak-anak mupura tettamai balle. Pasti engka maneng kekhilafan, dosa-dosa yang pernah kita lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro hanya kita sebagai muslim, sipatalinga, siparingerang. Tidak ada daya yang lain, tidak ada kekuasaan yang lain untuk memaksakan kehendak menyembah Allah. Tetapi kita manusia hanya saling mengingatkan. Nasaba kewajiban kita adalah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Bertolong-tolonganlah kalian di dalam takwa dan janganlah kalian bertolong-tolongan di dalam membuat kemurkaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Barangkali sekelumit yang saya sampaikan dari awal sampai akhir ini, ada satu saja, engka sekedde Engka sikanukku lotong wedding riala persiapan, engka riala keyakinan, engka riala soddo untuk membenahi diri menghadap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini jangan kita jadikan seremonial saja. Aja ni riala bawa bilo-bilo. Yaki pari pakkite matae ri parengkalinga di cili pakkanre akkaleng ritama ri laleng ri atiwi engka tu riaseng Puang. Engka riaseng atuwongeng, engka riaseng amateng, engka riaseng pakkira-kira, engka riaseng pappetoto, engka matu nengka, na de nagaga sijampangi. Anak de najampangiwi ambe'na, ambe de najampangiwi anakna, tomatoa de nanulle murusu'i wija-wijanna, ale-ale bawang, are makkuannanaro, loni mai tu pada marengngerang madeceng ri Puang Allah Ta'ala, naribina tu bersamaan adecengeng ri kampotta, insya Allah. Narekko teppe ripake tuwo, assipabbinru-binrukeng agama ripake, insya Allah turungngi barakka'na Puang Allah Ta'ala ri kampotta. Naekiya narekko atakabborokeng, iyaregga assipatuna-tunangeng, insya Allah juga tidak jauh kita dari murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannaro pilihan ada pada diri kita sekalian. Tentu kita pilih yang terbaik, yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkati kita semua, mengampuni segala khilaf dan dosa-dosa yang pernah kita lakukan, baik sengaja maupun tidak sengaja, dan kita mohonkan ampun segala-galanya. Dan alhamdulillah, engka tama dalam tahun ini, tahun kemerdekaan kita 73 tahun yang lalu kita sudah merdeka. Mudah-mudahan kemerdekaan ini terus kita jaga dan kita mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumi Indonesia. Mohon maaf atas segala kekurangan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum. Salatan wa salaman daiman mutalazimain ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin.